Mu video imeneyi tikhala tikupanga throwback ndakatulo ya Dziko Lake Ndi Lomweli. Ndipanga ndiyikaso link mu comment selection ya audio yake yomene yagwiritsidwa ntchito pa videos imeneyi. Ndakatulo ya original inatuluka mu 2019, nthawi imeneyi kuti kuli kuyamba kwa ulakatuli. Ndeno iyi yangosinthidwa pang'ono kusiyana mosiyanira napo ndi original audio MP3. Okay, tiyeni ndisake malo ena ndi ena kuti tijambule, then tione kuti kodi imeneyi ituluka bwanji. Dziko lake ndi lomweli, ndi lomweli lokoma ngati kaliloleli, ukalisekelera nalonso nkuseka. Lomweli liwada okhulupirira nkupalana ubwezi ndi oyenda zake ziwalo pa mtetete, nkuwada iwo avala mozilemekeza. Ndi lomweli ena agona ndi njala pamene ena chakudya kudzala ndiko atayira. Dziko lake ndi lomweli kupeza vuto kwa Mulungu chisumphi ndiko anakagwada, pamene ena kwa asing'anga ndiko achoka. Ena atukwana osauka nkuwasambula amasiye ana, pamene ena awachengeta ngati dzira. Ya mapemphero nthawi ndi yomweyonso masewero afika pa mponda chimera. Ena atangwanika kuwerenga nkumvera Kur'ani, pamene ena akamvera Kur'ani ndiye kuti nditachisanu lokha. Ndikanakhala ndimakwanitsa kupenya bwezi ndikuwerenga ndi kutsata Kur'ani, pamene alunga zolawula ndizo aonera. Dziko lake ndi lomweli kukhala pa banja nkumalidoda kumaliseweretsa, pamene ena akulisowa banjalo. Ndikanakhala ndi mwana ndikanamuphunzitsa sukulu ndi madrasa, pamene ena mchimbudzi ndimo atayira. Ndikapeza 1000 ndikasangalale ndi mahuli kumwera mowa nkusutira chamba ishi, pamene ena akanapeza 50 kwacha akanathandiza wosowa. Dziko lake ndi lomweli.